Bi va ze dzi, bi va ze ñu akal amane mbu. Mena me ne ntebe ôsu ya me ne ntebe ôsu ya association génération ékang ayong nfa ékang bi na bo éde bi ve simane naa éyong mbu ôsu bi dzeng naa bi tobe a nda bôr été nda bôr dzaa nda bôr deba naa bi dzeng naa bi bo bi vakh nféfèñ mbu té. Me ne wula naa Edna da secrétaire général ya ayong nfa ékang, génération ékang. Bi so vane bia zu bo bonne année ya amane mbu. Bi ne va côté ya sablière boyo. Mia yeme naa nkana nkana afang a wula dzô naa nge ô ntabe kôn ba be bele mebeng metsi ô yeme naa bebèñ be se ki. Tsir a firi kara a nga dzô bia naa mia ye su nfum mia yen nlô dzôp wa wa dziman. Donc éyong bi nga bo ôbana bi nga bo ôba bi bo so nfeng mam ne bi bo aval é mbemba me dzaa é nga dzô biè mi ñii zu sughu vôm nlô dzôp wa dziman. Éde dzam té é bele é bele ngum aval a yili ya bi bo zu sum nféfèñ mbu naa bia ze tebe nfeng maa avana. Mam me ne Spaniel a Peso, ntebe bè ayong nfeng ékang. Bi zu a sablière boyo, bi zu a vaa nféféñ mbu, mbu ya bekaba ya bam. Dzam té da yiène a bo naa, mbemba meba ba wokh fe ane bia kômô. Ba yiène bo é mam mesese bia bo. Be ne be ne bôr naa biè vum be ne. Entre Nzame ya mebo bia biè, mbemba meba be bo naa môs ava. Me ne Roselyne Seto, DGA, c'est d'ayong nfa ékang, génération ékang. Bi ne va na bi va zi a mane a fêter amane mbu. Bi ve zu bo amane mbu, amane mbu ékôane dza génération ékang. Édi ne bo yô, bi bo ane président amenda amenda a dzôban bi ve ze dzi ya ñu bia bo de wasese. Me ne ngone ya génération ékang. Me ne Jana Oyane Njolda Fulo me ne ngone éba me ntoo mongone Esakura. Fifi mbu wa bi so va va. Éde bia ve édedaa abé kiba. Donc édi bi ve ze bo avana. Nga bo ôsili naa mia ze bo adzit, édi bi ve ze bo avana. Me ne moan nkôdjèñ, moan nkôdjèñ ya é sôlô nkôdjèñ. É moan éyibulu, é moan éyibulu. Me ne moan ngoan éba ye mboa alu bele. Bi va ze dzi, bi va ze ñu akal akal amane mbu. Donc nge bi be tira zu sukh ba naa bia ze yen bimbemba meba bala ba ngam ye biè. Bi be so, bi taa mang, bi taa nlô dzôp, ane wéé dzimane denana ya kur bi kur la bi nana bi ke bera a dzi vum ézing bi ke dzi bala bi so na bera ke dzame bi ke dzem mebokh ma ya bala ba tsira ba nga ye biè. Ya. Me ne wula no jean mono ntuku be. Me ne mone sabu dzan moto aki mongo ne sandoni. Ngo wo ne sabu dzan oyo mbo dzan bombo mo na ngete ayo. Ngo wo ne sandoni oyo nondono so na ngete ayo nte. Donc mayi. Bi bete ne bese bo amane mbu a plage va. Bi fo na ama enfant. Abale président boto na dala filika ngo le de bien sen rubino emu anga bana yo anga bana azia ke ananga ya na embo amoleze na wulian bita adi ombus klana be mo olozobo wati e bu mi kino olozobo wati ni mi amre ki fo ina ye eta da ne da esita ne da ni me to pa embo amoleze sita ni me na ko fumute to to bo ni yo mi to fumute ni na bo mi sima numa se metam ya nkombo na na sisi et le président a vu que nous sima na ne bi dans a wumo dzamete bi zu vumu wati zo da ama e on buda kuma ezi ya nzo a génération kan ati bi azo e kuma atobo ya atobo yehova ato bi na atobo yehova abale ti be nya to nnomo bezam da ngombote anu fa fo de ya azo na aka kelebon ko ni ma lo la sin asurfe o ka kelebon ko yon ti wan de bo internet ayi na wa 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 contacter ah yon wan de bo ya yon ti we ka eta ba le Facebook ta ti de ba le eta ba le Facebook yon ti we ka enquête Ki fo ana nke ayet balo ya na génération ekang. Obimo génération ekang yango wa nyite olomo bo mbana ki fo olomba to ki fo olomba etango yango te be wa ye na mwazango yon okun bia atile yon okun bia akoba bia enu wa gbana enu wa gbana enu wa gbana. Donc bino va Facebook, bino fo va YouTube, bino va Twitter, bino va fo TikTok, bino va fo TikTok.